praise God for this wonderful time that He has blessed each and every one of us. Aji rati bi Isor laga morom kotha share kuribole mon ase. Luke chapter 3 verse 1 following verse na time te John the Baptist para rasta prepare kuribole laga kotha koa dikhi pai jai. Isor laga gussa uthia para axe toh etu kuntu ghas te fruits bear nokore, etu khan cut down kuribole ready ase koina Isor laga kotha para koi ase. Moikhan la jiwan tu ghas ekta nishina ase. Kuntu ghas te fruits olai, etu khan tu Isor para tai preserve kore. Kuntu ghas te fruits nolai, etu khan tu ghas tu bhangai dibo, kati dibo aru jui ke phelai dibo. Etu karne John para answer kura toh, apni khan kingdom enter kuribo koile, Isor kam bhal kuribo koile toh, kuntu manu ke kapra duita ase, nathaka ke ekta dibi. Aru tax collectors khan para bi tai ke hudishe, toh moi ki kuribo lage ena koa time te, apni tax toh apni ke ki lage etu laga opor te collect nokuribi koishe. Aru soldiers khan para bi moikhan ki kuribo lage koa time te, apni khan poisa illegal money nolobi, apni khan la tanka ki pai ase etu ke satisfied hoina thakibi koa la dikhi pai jai. Aji moikhan la jiwan te sa time te moikhan Isor laga kingdom moikhan laga jiwan te ahibole karne toh pap para repent kuribo lage, pap para turn away hobo lage, bhal kam kuribo lage, dukhiya manu ke madad kuribo lage, nathaka manu khan ke moikhan ki ase share kuribo lage, aro ki nijor ke pabole la deserving ase etu thaki kena extra moikhan lobole try nokuribo lage, illegally moikhan corrupt nokuribo lage. Isor kotha para etu janai di ase. Aji rati kun Isor kotha hunishe, sob ke Isor para bless kuribi. Amen.